My country people oh, Oturugbeke. This one wey dey happen like this so, ah, e come get as e take be. The thing come get as e take dey for our actor. Chai, my people. Our actor, Yul Edochie, don dey reason with the online in-laws. E don see am say everything wey we come dey tell am, na for im own good o. Na for im own good, based on the love wey we first get for am before. That is the reason why everybody come dey chook their mouth put for this matter. If una think say some of una wey dey attack people, say why dem dey drag our actor, why dem dey drag Yul Edochie, no be him be the first man wey dey marry second wife. Una think say if we no love this family before, if we no love our actor before, nobody go dey drag am. We dey drag am for good thing. We dey tell am say, guy, this thing wey you dey do, you go see the repercussion for future o. The thing, e go hurt you o. The thing, e go backfire o. Because we don carry torchlight, take torchlight everything. Torchlight Obasi wife from A to Z, starting from her family members. We see am say dem be hungry people. Dem be long throats. Desperado family, na im Ekwesu from come. That is why we come dey tell our actor that na big mistake you dey do so. Do the needful before e go get worst. Try make you sort things out with your wife. Our actor say no. E say he na man. He know wetin he dey do. But now see, he don confess now say this him wahala no be today e start o. Na right from when he was a teenager. Na him all this e coconut head, e drama, e dragging, e wahala here and there take start. You can go to his page and you will see for yourself. Na him be wetin our actor talk o. Because our actor, honestly, guys, I know say some of una no go agree for this thing wey I wan talk. But that is the truth. Our actor dey miss May Edochie. Oh yes, our actor dey miss May Edochie. Take it or leave it. You see all this Oduga, e no dey pass anywhere o. Our actor dey miss him wife. Oh yes, our actor and his wife, they are still legally married. In case if e dey vex you say I dey call am him wife or her husband, they are still legally married o. Wetin una think say be the meaning wey e dey make our actor dey decline to sign the divorce paper? Some of una fit reason am different different ways wey una like to reason am. Some of una dey reason am say na because of her property, because of he want to use May for ritualist, you know, all of that. To be honest, our actor dey miss him wife. That is the honest truth. So now, our actor don go dey beg him mama, Josephine Edochie, say, "Abeg o, come and help me. Come and help me. I no go fit stay again. I no go fit sleep again. You wan allow your son to kpai like this? Why you go allow all these things dey happen to your son? You no want make him last? That wetin him dey see so e too much. That wetin him dey lose is too much. That make him mama, make him abeg, make he come to him rescue. That him don try to talk to him papa, the papa don refuse am. But you as my mother, na you put me for inside your belle for 9 months. You no go fit just get that mind for me to take leave me like this. I know say you get good heart. That your good heart na im be wetin my wife May still get. And I still know say you dey very close to May. pass even my dad. That is why I come to you, mother. Please help me. I dey go. Una son dey kpai. I no get myself again. Since that award wey dem give May Edochie, e dey give am sleepless nights because our actor know the benefits wey that award carry. E know wetin that award mean. E know say that award no be child's play. E know say that award, dem no dey carry am dey give anyhow people. So my country people, the most thing here is that our actor, im mama come tell am say, wetin you say make I come do? Shebi I talk to you. Shebi everybody for the family dem warn you about this your decision. You refuse to do the needful. What do you want me to do? I call you as my son, tell you say this decision wey you wan take so, e go affect you o. This decision is not going to go well for you in the future. You will remember me, my son. You are going to remember me. Im mama come tell am say, wetin im sit down dey look, if our actor climb mountain, e no go see am. Say e know wetin dey tell our actor, make our actor think twice o. That was before the RIP of Kambilichukwu. Our actor tell am say, Mommy, I know what I'm doing. This is what I want. This is how I want to live my life. I no be small pikin. I know what is good for me. I am not making any mistake. I know what I'm doing. So now, my people, na tell am say wetin im mama tell am, na be wetin come dey happen right now. You see, some of the Edochies, make I start with Pete Edochie and some of the brothers. They too dey greedy. Na dem join hand for all this katakata wey our actor dey go through right now. You see, instead of them to focus on the problem, the matter wey dey ground, how to solve am, how to remove Ekwensu comot for their family, how to clean this, you know, bad name wey Ekwensu come give them. They no dey fight that one o. But na how to dey put eye for May Edochie progress, how to dey see everything wey she dey do, everything wey May dey do, na im be wetin dem dey after. Dem no dey after to repair their son life or to even carry their son go church, even carry am go anywhere dem wan carry am go for cleansing. They are not for that one. They are just in for May Edochie properties. That is why my beautiful royal Queen May is not giving them listening ear, because they know what they're supposed to do, but they fail to do it. All what they want now is May Edochie and all the things she has been gotten since all this saga started. That is all what they want. So greedy family. You know, this family, I never knew that they dey stingy like this. I know say e no dey complete for person finish and say nobody is perfect. But for this, when e come to this family, the kind some kind things wey we dey hear, wey we dey see, like I never hear, I never see am before. We never see am before, we never hear am before. It's like they don forget every, every, every now, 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 now. I surprise that day say our legendary actor dey deny wetin im talk for public. Say this, the King Solomon wey im talk about, he does not have anything to do with May and his son marital crisis. Now say, eh, weleke. So, una never even say anything. You just dey deny. Let's assume say this thing, e no work this way. Una go dey beg, una go dey change una mouth, una go dey find one way or the other to take get contact with Queen May Edochie. If all these things wey dey happen right now to her, say e no dey happen like that. See the way God take turn everything around for good for her. The lemon that was thrown at her, she make lemonade out of it. That is why people are now crying today because of her success, because of her wealth.